mie konprann. Zordi, nou pou sey konpran kouma teknolozi pe sanz lemond di travay e ki nou bizin fer. Okour de bann presedan lemision, nou finn get bann dernie tandans teknolozik ki sertennman pou ena enn gro linpak lor manier ki nou viv. Nou interaksion avek lemond virtiel pe sanze, nou interaksion avek lemond dizital pe sanze. Ou pou kapav realiz enn lavant, par exanp, ou pou bizin konn servi bann interfas ek fer ou klian gagn enn lexperyans virtiel dabor. Donk, ou pou bizin enn formasion spesial. Sanzman finn touletan fer dimoun tike. Normal. Ou pou bizin aprann bann nouvo kitsoz. Me osi, zordi, si ou dir enn sofer bis ki dime bis pou roul tousel, forseman li pou gagn per, li pou perdi so travay. Dan enn sondaz realize par World Economic Forum, 73% bann direkter konpagni panse ki manier nou travay pou sanze dan prosin 3 an. Zot panse enn travay lor sink pou ranplase par otomatizasion e 42% bann konpetans ki dimoun ena zordi, li pou evolie. Donk, ki pou ariv bann travayer pli divan? Pa bizin trakase. Si nou get listwar, okour de 50 dernie bann ane, otomatizasion finn detrir boukou, boukou, boukou travay, dan lizinn, dan biro, dan karo. Me seki interesan, seki ena boukou lezot nouvo travay finn kree. Konbien dimoun zordi ti pou dir, par exanp, ki pou ena bann travay dan call center, enn metie ki 30 an avan mem pa ti existe? Parfwa bann nouvo travay pe plis ki bann ansien travay. Se seki bann exper panse pou arive dan larevolision teknolozik. Selman, sa fwa la, teknolozi, li pa previzib. Li pe sirprann pa mal bann exper. Lintelizans artifisiel, par exanp, pe bouz enn vites ki personn pa ti atann. Get par exanp ki pe arive dan lindistri fast food dan Lamerik. Imin pe travay zis dan lakwizinn. Tou leres travay pe otomatize. Bann lekran pou pas komann, bann lekran pou peye, nou kapav fer li osi lor telefonn portab. Plis ki 5 milion job dan Lamerik, dan lindistri fast food, inn fini elimine. Mem dan Moris, inn koumans inplimant bann sistem kot ou pa bizin kesie zordi dan sipermarse. Pou ena otomatizasion dan sekter retail, dan sekter transpor, me osi travay klerikal dan bann biro. Firm exper McKinsey panse ki anviron 40% travay dan Lamerik pou swa elimine, swa pou sanze drastikman dan bann lane ki pe vini. Me ena exper ki panse ki se pa enn move zafer. Enn teori mem dir ki dimoun dan lavenir pou travay mwins, pou redesign bann travay kot pou bizin mwins zourne travay, e sa pou atir plis travayer vinn dan sa bann sekter la. Semenn 40 er, par exanp, pou ranplase par semenn 30 er. Ena sosiolog dir ki dan lefitir, letan pou pli inportan ki larzan. Dimoun pou kontant zot de pe, zot pou galoup mwins deryer kas e plis deryer letan pou ki zot kapav viv enn lavi ki pli korek. E teknolozi pou permet sa arive. Me enn kiksoz ki sir, nou pou bizin prepar nou pou travay enn lot manier. Dan so dernie rapor, Labank Mondial dir ki bann pei bizin koumans konstitie bann fon pou finans formasion. Bizin koumans boner depi dan ti klas. Apre osi, pou bizin ena fon pou ankadre bann travayer kan zot dan bann peryod de tranzision, parski tranzision pou ena, ek tranzision pou ena boukou. Kit enn travay pou prepar nou pou enn nouvo kalite travay. Bref, lemond di travay pe sanze e nou pou bizin prepar nou. Mersi e a pli tar pou enn prosenn edision. Rooted in Mauritius, expanding to new lands, our boutique management firm serves entities and individuals worldwide for the sustainable growth of their assets. Nurturing relationships cast in trust, we've cultivated a remarkable clientele, a network of international partners and providers, all specialists in their fields. Our dynamic teams generate ingenious solutions adapted to clients' profiles. We maximize yields for rewarding harvests. JurisTax. Let's grow together.